علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. بيان القدر الذي يجوز الانتصار والتشفي به من الكلام. اعلم أن كل ظلم صدر من شخص فلا يجوز مقابلته بمثله، فلا تجوز مقابلة الغيبة بالغيبة، ولا مقابلة التجسس بالتجسس، ولا السب بالسب، وكذلك سائر المعاصي. وإنما القصاص والغرامة على قدر ما ورد الشرع به، وقد فصلناه في الفقه. Bermula ini itu penjelasan kadar allazi yang bolehlah membela, wat tasyafi, dan memulihkan dengannya kadar daripada kalam. Jadi, inoe keuneuk jelaskan tentang dubna jaweueb, atau dubna jeuet tameukalam untuk talakukan intisar, pembelaan diri, tatulông droe keudroe teuh dan untuk tapeupuléh até teuh. Ya, dubna kadar nyang jeuet. Watée ureuëng laén diserang geutanyoe deungon kalam, peue geutanyoe han jeuet tajaweueb sama sekali, ya, han jeuet tabela droe teuh sama sekali, atau jeuet. Ya. Jadi jawaban jih, jeuet membela diri dan jeuet tapeupuléh até teuh deungon kalam, tetapi kadar nyan ditentukan. I'lam anna kulla zulmin, ketahui olehmu akan bahwa sungguh tiap-tiap kezaliman, sadara min syakhsin, yang terjadi ianya kezaliman daripada seseorang, fala yajuzu muqabalatuhu bimislih, maka tidak bolehlah membalasnya kezaliman dengan misalnya kezaliman. Jadi, tiep-tiep kezaliman yang terjadi dari sidroe-droe ureuëng terhadap geutanyoe, nyan han jeuet tamukabalah, tabalah kezaliman ngon kezaliman. Ureuëng idalimi geutanyoe, tabalah deungon kezaliman geutanyoe terhadap jih, nyan han jeuet. Fala tajuzu muqabalatul ghibati bil ghibah. Maka tidak bolehlah membalas umpat dengan umpat. Ureuëng laén ka iupat geutanyoe. Peue tanyoe jeuet tabalah taupat jih, han jeuet. Wala muqabalatut tajassusi bit tajassus, dan tidak bolehlah membalas pengintaian dengan pengintaian. Ureuëng laén diintai geutanyoe, diintip, dicari-cari kesalahan geutanyoe. Geutanyoe jeuet tabalah deungon tacari-cari kesalahan gob. Han jeuet. Wala sabbi bisabbi, dan tidak boleh membalas cacian dengan cacian. Wa kadzalika sairul ma'asi, dan seperti demikian itu ketinggalan segala maksiat. Jadi, kezaliman yang dilakukan lé gob keu geutanyoe nyan adalah maksiat. Geutanyoe tidak boleh membalas maksiat dengan maksiat, apapun jenisnya. Ya, mengupat maksiat, tajasus, mengintai, mencari-cari kesalahan orang lain, nyan maksiat, dilarang oleh Allah Taala, "Wala tajassasu." Ya, oleh nyan menanti mencaci, nyan maksiat. Ya. Jadi, han jeuet tabalah cacian dengan cacian, han jeuet tabalah maksiat dengan maksiat. Wa innamal qisasu wal gharamatu ala qadri ma warada syar'u bihi. Dan hanya saja bermula kisas dan pembayaran itu sabit di atas kadar barang yang datanglah syarak dengannya barang. Ya, kisas, ya, meunan cit menyangkut dengan bayar, ya, sesuatu yang diwajibkan untuk membayar, nyan banmandum tergantung di ateueh kadar nyang ka datang syarak. Ya, kiban nyang geupaih lé syarak menyangkut dengan kisas, meunan peubuet, meunan cit dengan bayeue. Ya. Kiban nyang ka geuteuntukan oleh agama. Kiban nyang datang agama meunan cara bayeue jih. Hanjeuet leubeh, hanjeuet kureueng. Wa qad fassalnahu fil fiqhi, dan sungguh Kami rincikan akan dianya barang yang telah datang syarak di dalam kitab fikih. Nyang menyangkut dengan kisas, ya, dan pembayaran nyan ka rinci that geupeugah idéh di dalam kitab fikih. Inoe hana geurinci karena kon fikih. Wa amma sabbu fala yuqabilu bimislih, dan adapun bermula cacian itu, maka niscaya jangan membalas ianya seseorang dengan misalnya cacian. Idz qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inimri'un ayyaraka bima fika, fala tu'ayyirhu bima fihi." Karena bersabdalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jika bermula seseorang itu menjelekkan ia, ta'yir, ipeuaib, ipeumalée gitu ya. Itu menjelekkan ianya seseorang akan engkau dengan barang yang adanya barang pada engkau, maka jangan engkau jelekkan akan dia seseorang dengan barang yang ada padanya seseorang. Ya. Nyang keu dalil, hanjeuet mukabalah cacian dengan cacian, hanjeuet membalas cacian dengan cacian. Ya, karena na hadis Nabi, neupeugah lé Nabi, bila sidroe ureuëng ka dipeuaib geutanyoe, ka ipeubrok geutanyoe, ka dijelek-jelekkan geutanyoe dengan sesuatu nyang na bak geutanyoe, nyan lé geutanyoe bék tajelek-jelekkan jih dengan sesuatu nyang na bak jih. Meunyoe peujelek geutanyoe deungon sesuatu nyang hana bak geutanyoe, nyan ka tika sulet. Kan? Peue beungéh teuma atra hana ipeugah. Biasa geutanyoe brat beungéh teuma ipeugah atra hana. Ya kupiké bai peugah atra hana-hana, sandai jih na ho. Ya. Padahai meunyoe ipeugah nyan atra hana-hana bak geutanyoe, ti hana masalah sagai. Berarti karena jih sulet. Ya. Nyoe ipeugah lagée nyang na. Ya, keujelekan nyang na bak geutanyoe, ipeugah-peugah lé jih. Nyan di geutanyoe, bék tapeugah keujelekan nyang na bak jih. Neutham lé Nabi, "Fala tu'ayyirhu bima fi." Yang kedua, wa qala al-Mustabbani ma qala, fahuwa 'alal badi'i ma lam ya'tadil madlumu. Dan bersabda ianya Nabi, bermula dua orang yang caci maki, itu barang yang berkata oleh keduanya. Fahuwa 'alal badi'i, maka bermula dianya barang di atas orang yang memulai, itu sabit di atas orang yang memulai selama hana melampaui oleh orang yang terzalimi. Al-Mustabbani ma qala. Bermula dua orang yang caci maki, itu barang yang berkata oleh keduanya. Maka bermula dianya barang, itu mudarat di atas orang yang memulai, selama tidak melampaui oleh orang yang terzalimi. Jadi, dua droe ureuëng caci maki, nyan tanggong jaweueb dipulangkan kepada orang yang memulai. Ya. Soe nyang memulai phon, si A nyang mulai caci maki si B. Ya, dudoe si B ka icaci maki si A cit, kan? Ya. Hai mustabbani, dua droe ureuëng nyang caci maki. Si A ikheun keu si B, si B ikheun keu si A. Nyang meukheun-kheun nyan geukheun caci maki. Nyan atra nyang ikheun lé dua droe ureuëng nyan, nyan mudarat jih ateueh soe? Ateueh ureuëng nyang memulai. Soe nyang memulai, nyang keu nyan tanggong jaweueb. Seulama hana melampaui oleh ureuëng nyang terzalimi, si B bunoe hana leubeh jaweueb jih. Meunyoe ka leubeh jaweueb, nyan atra nyang leubeh nyan, nyan meularat si B. Kiban? Ya. Han geubi balah. Dudoe peugah teuk na nyang jeuet. Ya. Nyoe teungoh peugah lé. Ya, han jeuet balah. Han jeuet balah maksiet ngon maksiet. Nah, han jeuet balah cacian dengan cacian. Nyang jeuet eunteuk putra. Ya, berarti nyang hana itamong lam kategori nyan. Iban surah, gobnyan hana geulampaui, tapi nyan mustabbani. Lagée ilikot deh kalian na, kan? Atra nyang ijaweueb lé si mazlum melebihi daripada atra si zalim. Meunyoe tingkat santeut kan nyang kon maksiat nyan kon jeuet. Ya. Meunyoe mantong santeut, jeuet. Nyan tanggong jaweueb ateueh soe meunyoe mantong santeut nyan? Tanggong jaweueb di ateueh ureuëng nyang memulai. Artinya mudarat jih iwoe keu ureuëng nyang beuphon. Meunyoe ka leubeh si mazlum, nyan nyang leubeh nyan icok lé si zalim teungoh watée uroe akhirat. Nyang leubeh nyan jih, mudarat ateueh jih. Maka ka geupeugah ideh likot ka geuyue hindari, sabab han ék tauko, beusanteut. Ya. Meunyoe sekedar santeut, jeuet. Ya. Nyan tanggong jaweueb mantong di ateueh ureuëng nyang mulai, si A, meuseubab contoh bunoe. Nyan berarti mudarat. Ya. Caci maki nyan woe di ateueh si A. Ijaweueb lé si B, leubeh. Ya. Nyan berarti ka melampaui. Nyan watée ka melampaui, bandua ka mudarat. Atra nyang leubeh si B keu si A, nyan berlaku kisas. Ya, teungoh watée uroe akhirat. Di saat hana meulampaui, na geukheun jih ureuëng meucaci? Geukheun. Al-mustabbani. Al-mustabbani ma qala. Itu barang yang berkata oleh keduanya. Maka bermulanya barang itu mudarat di atas orang yang memulai. Pajan meularat di ateueh ureuëng nyang memulai, selama hana meulampaui oleh si mazlum. Hana lazem. Adoe ureueng lhèe goe teunak, tanyoe teuh sigoe sagai. Ya. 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 Hana lazem. Sikrek takheun keu jih, tujoh krek ikheun keu geutanyoe. Ka brat that leubeh berarti. Hana lazem keu leubeh dan poh dipastikan sama. Ya. Maka yang leubeh seulamat, jangan membalas. Ya, jangan membalas cacian dengan cacian. Tateugeudi takeuneuk balah, beusama. Man pat taduduek sama. Ya. Yang telah hadis pertama, hadis kedua kan menentang. Kiban? Hadis pertama yang kedua. Tentang. Tentang menentang. Ya. Nyan teuk até-até geupeugah keudeh nyang jeuet, meunyoe geutanyoe hana tapeubuet nyan, laén tamita. Kon nyang jeuet nyan tapeubuet. Wa qala al-mustabbani syaitanani yatahatarani. Bermula dua droe ureueng nyang caci maki itu dua syaitan. Yatahatarani, yang saling meruntuhkan oleh keduanya. Syaitan, bah nyoe. Ya? Ya. Dua droe ureueng nyang caci maki, nyan syaitan mandua. Ya, saling meruntuhkan. Man buet-buet syaitan nyan kon atra nyang geularang. Wa syatama rajulun Aba Bakrin As-Siddiqi radhiyallahu anhu wa huwa sakitun. Falamma ibtada'a yantasiru minhu. Falamma ibtada'a yantasiru minhu, qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala Abu Bakrin, "Innaka kunta sakitan lamma syatamani. Falamma takallamtu qumta." Qala, "Li'annal malaka kana yujibu anka. Falamma takallamta, dhahabal malaku, wa ja'a syaitanu, falam akun li ajlisa fi majlisin fihi syaitanu." Dan mencaci oleh seorang laki-laki akan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Wa huwa sakitun. Dan bermula dianya Abu Bakar, itu yang diam. Falamma ibtada'a, maka manakala memulai ianya Abu Bakar, yantasiru minhu, yang membela ianya Abu Bakar daripada yang laki-laki, qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, niscaya berdirilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala Abu Bakrin, maka berkatalah Abu Bakar, "Innaka kunta sakitan lamma syatamani." Sesungguhnya engkau, ya Rasulullah, itu adalah engkau itu yang diam manakala mencaci ianya laki-laki akan daku. Falamma takallamtu qumta, maka manakala aku berbicara, niscaya engkau berdiri. Qala, berkata ia Nabi, Li'annal malika kana yujibu anka. Karena sesungguhnya malaikat, itu ada yang malaikat, itu yang menjawab ia, gantian daripada engkau. Falamma takallamta, maka manakala kamu berbicara, zahabal malak, berangkatlah malaikat. Wa ja'a syaitanu, dan datanglah syaitan. Falam akun, maka tidak adalah aku, itu supaya bahwa aku duduk di dalam majelis, sabit di dalamnya majelis itu syaitan. Nyan. Sidroe ureuëng geucaci Abu Bakar dalam majelis Rasulullah. Abu Bakar neuiem keudroe. Watée Abu Bakar mulai membela diri, rab neubeudôh Rasulullah. Neudeueng. Neutanyong lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, bunoe kon watée ureuëng jih caci lôn droen neuduek, neuiem neuduek. Watée ka mulai lôn peugah haba, ka neubeudôh, pakon meunan?" Neujaweueb lé Nabi, "Bunoe, malaikat geujaweueb haba droen, watée droen iem, geujaweueb lé malaikat. Watée droen ka mulai peugah haba, malaikat geuwéh. Watée geuwéh malaikat, igantoe lé syaitan. Lôn han lôn duek dalam majelis nyang dalam majelis nyan na syaitan." Nyan bah. Nyan berarti hadis. Bila sidroe ureuëng caci geutanyoe hana teujaweueb, geujaweueb lé malaikat. Nah, baru kan tadeungoe-deungoe tu hana, kadang na hadis laén. 70 droe malaikat tukang jaweueb. Gimana? Geujaweueb ata icaci lé ureuëng jih. Termasuk, ya, watée na urusan termasuk jaweueb nyan yaitu melalui ureuëng-ureuëng laén. Nyan inoe malak, sidroe. Malak nyan mufrad daripada malaikat. Sidroe malaikat geujaweueb, geulantoe daripada Abu Bakar jaweueb, karena nyang geuiem. Ureuëng jih peugah haba ju brek, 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 Abu Bakar hana peugah sapeue, neuiem keudroe. Nyan na malaikat nyang tukang jaweueb. Geujaweueb dah, geujaweueb ureuëng nyang caci jih. Rasulullah neuduek. Ya. Watée Abu Bakar mulai neukeuneuk bela droe nyan, ya, rab neubeudôh Nabi. Neutanyong lé Abu Bakar, "Bunoe ya Rasulullah, watée ureuëng jih geucaci lôn, droeneuh neuduek seungab neuiem. Watée lôn ka mulai lôn peugah haba, ka neubeudôh. Pakon?" Jaweueb lé Nabi, "Bunoe na malaikat tukang jaweueb. Watée droeneuh ka neujaweueb keu droeneuh, malaikat geubeurangkat. Watée geubeurangkat malaikat, trok-trok syaitan. Meunyoe lôn duek lôn inan, berarti lam majelis nyan na syaitan. Ha, lôn tem lôn." Ya, jadi beudôh Nabi bék na, bék roh meuduek di dalam majelis nyang bak majelis nyan na syaitan. Kiban? Hana neutham lé Nabi. Mungkin untuk lahé bék jaweueb. Untuk lahé bék jaweueb. Meunyoe phon kon jeuet tina ureuëng neucaci, neutham jeuet lé Nabi, ka hana teujadi caci. Ka hana huköm teuh. Nyang meuulang-ulang lôn kalon. Lam pikeran lôn Saidina Umar. Kon Abu Bakar. Tinggai tanyong lé pikeran, pusit. Na hadih kok. Syaitan isé bak jalan nyang jak Saidina Umar nyoe, pakon ka ijak keunan. Nyan keu lé pikeran. Meuulang-ulang lôn kalon kon Abu Bakar, Saidina Umar. Jadi, teupeugah beurangkat Rasulullah, ijak syaitan. Tanyong lé pikeran. Kiban ka meunentang ata beureukat. Ya, antara Saidina Umar dengan syaitan, han tepat lam saboh jalan kan? Jadi, tabaca baréh pikeran teuh laén, kan? Ya, baca baréh Abu Bakrin, ya, lam pikeran teuh Umar bin Khattab. Menentang teuh. Wa qala qaumun tajuzul muqabalatu bima la kizba fihi. Wa innama naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an muqabalati ta'yiri bimislih naha tanziha. Dan berkatalah satu kaum, apa kata kaum, tajuzul muqabalatu, bolehlah membalas dengan barang yang tidak ada dusta padanya barang. Dan hanya saja melarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada membalas menjelekkan dengan misilnya, menjelekkan, itu larangan tanzih. Wal afdalu tarkuhu, dan bermula yang afdal itu tinggalnya membalas. Ya, kheun satu kelompok ulama, jeuet tabalah cacian dengan sesuatu yang hana dusta. Man Rasulullah neutham, "Inimri'un ayyaraka bima fika fala tu'ayyirhu bima fihi." Neutham oleh Nabi, ya. Tidak boleh menjelekkan, membalas, menjelekkan dengan menjelekkan orang lain. Nyan larangan Rasulullah nyan, larangan tanzih. Nya, larangan yang hana mesti dan bersih daripada dosa. Makruh tanzih. Ya, jadi fala tu'ayyirhu, nyan kon litahrim. Ya, kon larangan nyan untuk haram. Tapi makruh. Makruh pun makruh tanzih, kon makruh tahrim. Wal afdalu tarkuhu, dan bermula yang lebih afdal itu tinggalnya membalas. Ya, yang meupahala geutanyoe, yang leubeh le pahala teuh keu bèk tabalah. Meunyoe hana tabalah, nyan meupahala geutanyoe, afdal. Ya. Jadi sunat hana balah. Meunyoe tabalah, makruh. Ya, nah. Walakinnahu la ya'si bihi, akan tetapinya seseorang itu tidak maksiat yang seseorang dengannya membalas. Ya, meunyoe tamukabalah bunoe tabalah dengan haba nyang hana sulet, nyan makruh tanzih. Nyang leubeh gét bèk tabalah, tateukeudi ka tabalah, hana meudosa. Walladzi yurkhasu fihi an taqula, dan bermula alladzi yang dibolehkan pada yang alladzi itu bahwa engkau katakan, "Man anta?" Bermula siapa itu engkau? Ya. Nyan jih bunoe geularang, walaupun geularang, peue kheun kirahah, kon tahrim. Nyang dibolehkan kiban, Bahwa engkau katakan, "Man anta?" Bermula siapa itu engkau? Soe kah? "Wa hal anta illa min bani pulanin?" Dan tidak bermula engkau kecuali itu daripada Bani Pulan. Nyan geuh nyan jeuet. Tiga caci geutanyoe. Ha? Ya, nyan geubolehkan geuh nyan. Gurèe geupang, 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 geupang nyan. Soe droen. Ya. Pampong droen. Ya. Nyang meunan kan? Nah, droen di keturunan Pulan. Atra nyoe tapeugah nyan. Ya. Ha? Iya lah. Nyang meunan nyang geurusak. Nyan nyang jeuet. Nyang dibolehkan, kan? Man anta, soe droen. Ha. Wa hal anta illa min bani pulanin. Tidak adalah engkau kecuali daripada Bani Pulan, keturunan Pulan. Ya. Nah, nyang keuh nyan, nyan nyang até takheun min bani Pulan ka taturi cit. Nyang tanyong soe droe nyang meuteumé nyang ka balah meucu nyan. Hai ureueng tak ka turi boh tanyong lom. Ya, soe kah? Karena dia, nah, karena ureueng dia punya soe kah. Ya. Pampong kah? Nyang hana laén gampông meunyoe kai gapui teuh. Kan? Nyang hana laén gampông meunyoe kai gapui teuh. Nah, beutôi. Ya, tu hana nyang kon paleng gampông. Tiap wajib niat kah, kan? Ya. Nyang kau na nyang jeuet. Nyan atra nyang takheun nyan, atra nyan hana tuléh. Nyan tuléh nyan jeuet. Nyan rukhsah, hana geularang. Meunyoe balah, dengan beupeue kheun dengan sesuatu cacian bunoe dengan sesuatu nyang hana tuléh, na peundapat kaum bunoe, meukruh. Kama qala Sa'dun li Ibni Mas'ud. Sebagaimana barang berkatalah Sa'ad bagi Ibni Mas'ud. Sa'ad neukheun bagi Ibni Mas'ud. Peue neukheun, "Wa hal anta illa min Bani Huzailin." Tidak bermula engkau kecuali itu daripada Bani Huzail. Nah, Ibni Mas'ud man dari keturunan Bani Huzail. Ya, nyang keu gaya neukheun lé Sa'ad. Wa qala Ibnu Mas'ud, dan berkatalah Ibnu Mas'ud, "Wa hal anta illa min Bani Umayyah." Ya, tidak bermula engkau kecuali daripada Bani Umayyah. Ya. Peue kah awak jeuneuh? Mekah peue? Wak Palembang. Nyang ôn nan lagèe. Ya? Ôn nan bala. Ya ka, ya? Ya. Nyoe tanyoe nyang droeneuh cit, ya, daripada Bani Huzail. Idroen pih geuyan cit daripada Bani Umayyah. Nyang nan geumeujaweueb-jaweueb. Wa mislu qaulihi, "Ya ahmaq." Qala Mutrif, "Kullun nasi ahmaqu fima bainahu wa baina rabbih, illa anna ba'dan nasi aqallu himaqatan min ba'din." Dan seumpama kheunnya seseorang, "Ya ahmaq, wahai orang yang dungu." Ya, orang yang bodoh. Berkatalah Mutrif, Bermula tiap-tiap manusia itu ahmak, dungu, Fima bainahu wa baina rabbih, pada barang di antaranya manusia dan di antara Tuhannya. Kecuali bahwa sungguh sebahagian manusia itu kurang, sedikit, nisbah kedunguan dan min ba'din daripada sebahagian yang lain. Tahôi keu ureuëng meuseu, "Ya Ahmad." Nah. Wahai ureuëng bangai, wahai ureuëng dungu. Ya. Ya. Ahmad lawan jih kan akyas. Ya. Akyas, taterjemah lé tanyoe ureuëng cerdas. Ya, maksud ureuëng cerdas nyan ureuëng nyang teupeue keu akhirat, ureuëng nyang na teumike keu akhirat, nyan akyas. Ahmad lawan daripada nyan. Ya, jadi dungu, dungu keu akhirat. Tahôi teu ureuëng, "Ya Ahmad, wahai orang nyang dungu." Nyang kiban, neupeugah lé Mutrif, ubena manusia nyoe menyangkut pengetahuan jih antara jih dengan Allah Taala nyan ahmad mandum, dungu mandum. Seluruh manusia dungu menyangkut dengan hubungan antara manusia nyan dengan Tuhannya. Cuman nyang na beda bacut antara sidroe ureuëng ngon ureuëng laén, ya, kadar jih. Ureuëng nyoe kadang-kadang leubeh brat dungu, ureuëng jih kureueng bacut. Nyoe leubeh brat bangai jih. Jih kureueng bacut, bangai-bangai cit mandum. Ya. Cuma bangai nyan na leubeh kureueng. Jadi, meunyoe takheun ya Ahmad keu ureuëng sama dengan nyan hana sulet. Sabab setiap geutanyoe menyangkut dengan Allah Taala, ya, antara geutanyoe dengan Allah, ya, tetap na peue kheun, na kebodohan. Hana habéh tateupeue. Nyan peue ibtida' wa mislu nyan peue? Keu contoh jih ka abéh bunoe. Walladzi yurkhasu fi an taqula man anta. Ibtida' nyan. Hah? Kau. Takheun keu gob Ahmad. Ya Ahmad. Nyan peue na salah, na sulet. Meunyoe neupeugah lé Mutrif, meunyoe takheun ya Ahmad, hana sulet geutanyoe, dah hana salah haba geutanyoe. Pakon hana salah? Karena ubena manusia mandum na dungu antara geutanyoe deungon Allah. Beda jih peue? Brat ngon hana brat. Ya. Atra mantong beutôi, ya. Hana sulet lah. Nyan peue? I'rab lé keu peue? Meunyoe dan bermula alladzi yang dibolehkan padanya alladzi itu bang kau katakan. Dan bermula alladzi yang dibolehkan padanya alladzi itu misil kheunnya seseorang ya Ahmad. Inoe dalam na wa misluhu. Wa misluhu qauluhu ya Ahmad. Kan wa mislu qaulihi. Meunyoe misluhu, na kitab nyang misluhu? Hah? Hana? Meunyoe misluhu dan bermula misalnya alladzi, itu kheunnya seseorang, ya Ahmad. Berarti tamong di dalam atra nyang rukhsah. Ya, tamong man anta bunoe, hal anta ila min bani pulan. Nyang geurukhsah. Misal alladzi yang dirukhsahkan adalah kheunnya seseorang, ya Ahmad. Ya. Man takheun ya Ahmad, wahai orang yang dungu. Hana salah, ya. Atau wahai orang yang bodoh, hana salah, ya. Neupeugah lé mutrif. Hana salah, ya. Pakon? Karena setiap manusia bodoh. Karena setiap manusia nyan dungu. Ya. Cuman yang beda sagai antara manusia yang sidroe dengan manusia yang lain, kadar kedunguannya. Ya, leubeh-leubeh kureueng bak dungu nyan, kebodohan nyan leubeh-leubeh kureueng. Yang jelas setiap manusia na kebodohan. Ya, berkaitan dengan Allah Subhanahu wa Taala. Gimana? Ureueng kheun geutanyoe, dudoe kheun, "Ya Ahmad." Ya, tabalah deh. Nyan itamong lam rukhsah. Atra nyang geurukhsah. Man teudeungoe makna jih ka cukôp geusa. Dungu. Nah, teungoh ureueng teuuem keu ureueng peugah-peugah dungu gob. Wahai orang bodoh, kata. Nah. Kan gasa that. Meupeugah lé mutrif. Pane na salah teuma nyan ikheun lé gob nyan. Wahai orang yang bodoh. Hana salah. Pakon hana salah? Karena setiap manusia antara jih dengan Allah Subhanahu wa Taala tetap na kebodohan. Kadar kebodohan nyan leubeh kureueng. Ureueng nyoe leubeh jai, ureueng jih leubeh dit. Ya, meunan. Jadi, até ikheun lé gob, "Ya Ahmad," nyan saban gata kheun bunoe. "Hal anta ila min bani pulan." Ya. Peugah lagèe wakèe. Nyoe meunan. Jadi, wa misluhu qauluhu ya Ahmad. Jadi, qala mutrif, nyan ibarat daripada soal peue kheun, jaweueb soal mukaddar. Ka. Wa qala Ibnu Umara fi hadisin tawilin, dan berkatalah Ibni Umar di dalam hadis yang panjang, hatta, peue neukheun Ibnu Umar, hatta taran nasu, hatta taran nasa kullahum hamqiyun fi zatillahi ta'ala. Nyang keudali jih. Sehingga kau lihat akan manusia, seluruhnya manusia itu yang dibangsakan kepada dungu pada zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatta taran nasa kullahum. Ha. Sehingga engkau lihat akan manusia, Kullahum, tiap-tiap nyan manusia. Geupeue i'rab? Kulluhum dah keuh. Hatta taran nasa kulluhum hamkiyun. Sehingga engkau lihat akan manusia, bermula tiap-tiap manusia itu yang dungu pada zat Allah Ta'ala. Ya. Nyang keudali bahwa setiap manusia nyan na himaqatan. Ya, beda jih sagai, ya, le ngon dit, brat ngon hana brat. Jadi, watée tahôi gob ya ahmaq, ya, nyan mantong lam geunaréh. Hana meulanggeh lom. Wa kadzalika qauluhu ya jahil, dan demikian lagi katanya seseorang, "Ya jahil, wahai orang bodoh." Idz ma min ahadin illa wa fihi jahlun, karena tidak daripada seseorang kecuali padahal padanya seseorang itu kebodohan. Takheun lé, tahôi ureuëng, "Hai bangai," takheun. "Hai jahé, hai bangai," takheun. Jeuet ti. Pakon? Karena mandum ureuëng bangai. Mandum ureuëng na jahé. Hana ureuëng nyang hana jahé sajan. Cuba? Hana. Meunyoe ureuëng geutanyoe beungéh that, tapi meunyoe takheun nyan. Brat that beungéh kan. Faqad adzahu bima laisa bi kizbin. Maka sungguh menyakiti yang seseorang akan seseorang yang lain dengan barang yang tidak ada yang barang itu sabit dengan sulit. Ya. Nyoe watée tahôi nyoe ya ahmak, takheun ya jahil, nggih. Nyan ka talakukan menyakiti terhadap ureuëng laén. Tetapi atra nyang geutanyoe peugah nyan hana sulit. Wa kadzalika qauluhu ya sayyi'al khuluq. Dan seperti demikian itu katanya seseorang, "Ya sayyi'al khuluq," wahai yang buruk akhlak. Ya safiqal wajhi. Ya sallaban lil a'radi. Wa kana dzalika fihi. Safiq makna? Wajhun safiqun, muka yang tebal, tak punya nama. Wahai orang yang tebal muka. Muka tebal, tebal muka. Wahai orang yang tebal muka. Mana ya? Ya, peue tu teh? Ya sallaban lil a'rad. Waqa'an. Inoe safiq rakek, oi. Rakek kihi. Lipéh muka. Nyan teubai muka. Jadi makna kamoe peue tanyoe teubai? Inoe ya safiqal wajhi. Ai raqiq maknanya. Raqiq, raqiqahu. Au ya sallaban lil a'rad. Ai waqa'an fiha. Yang jatuh. Wahai yang jatuh, bagi segala kehormatan. Pencela. Waqa. Jadi, meunyoe teubai muka, Nyoe teubai muka makna jih hana malée. Nyan hana meuduri. Na nyang lipéh muka, na nyang teubai. Ya. Meunyoe safiq makna jih rakek lipéh muka, lipéh kon lawan teubai hana malée. Lipéh lawan teubai. Ya, pena ureuëng ma nyang muka kon lipéh. Kan? Ya, memang beda lipéh sagai baju-baju tahu. Karena ureuëng muka bulat. Kan? Ya. Sabab cerita bunoe jih kan atra nyang na-na takheun, ya. Bak meunyoe takheun, hai ureuëng teubai muka. Makna teubai muka, muphom jih hana malée. Nyan hana meuduri tu. Hana na kadang. Bèk lé. Ya salaban, wahai pencela, atau, waqi' nama nai di mencela ni. Nyoe waqa'an fiha. Ya. Beliau ke pu, wa kana zalika fihi, dan adalah demikian pada seseorang itu maujud. Oh, jeuet, jeuet, berarti teubai muka bunoe jih. Teubai muka hana malée. Ya? Ya, ya safiqal wajhi, wahai orang yang tebal muka. Ya salaban lil a'rad, wahai pencela bagi segala kehormatan. Wa kana dzalika fihi, dan adalah yang demikian padanya seseorang itu maujud, dan adalah yang demikian itu sabit padanya seseorang. Jeuet cit. Nyoe gobnyan teubai muka ureuëng hana malée. Ya, nyoe gobnyan ureuëng nyang sering that mencela, meruntuhkan kehormatan ureuëng laén. Takheun teuk, ya salab, jeuet. Wa kadzalika qauluhu, dan seperti demikian katanya seseorang, "Lau kana fika hayaun lama takallamta." Jikalau adalah pada engkau itu rasa malu, niscaya tidaklah kamu berbicara. Sungguh tidaklah kamu berbicara. Teori caci geutanyoe tajaweueb. Tandai jih bak droe na malée bacut mantong, sungguh hana teuga peugah. Nyan, ya. Nyang meunan tajaweueb, nggih? Nya, nyan mantong roh sah. Dan nyoe apa ya? Tandai jih na malée nyoe, hana teuga peugah haba. Akan tetapi haba cukup teuga peugah. Ha, nyan kan tanda hana malée. Ureuëng bala. Takheun bak ureuëng caci, tukang kheun ureuëng bala. Wa ma ahraka, wa ma ahqaraka fi aini bima fa'alta. Dan alangkah hinanya engkau pada mataku dengan sebab barang yang engkau lakukan. Wa akhzakallahu wantaqama minka, dan menghinakan akan engkau oleh Allah, dan membalasnya Allah pada engkau. Ya. Hina that droe bak mata lôn deungon sabab nyan buet peubuet hina that. Ya, geuhina droe lé Allah Taala. Ya, geutueng bela teungoh, geucok balah teungoh lé Allah Taala bak droe. Nyan mantong jeuet. Nyan keuh nyan nyang jeuet. Nah, dan seumpama-seumpama nyan. Nyang model-model nyan. Faman namimatu wal ghibatu wal kizbu wa sabbul walidaini faharamun bil ittifaq. Maka adapun bermula adu domba dan umpat dan dusta, dan mencaci dua ibu bapak, itu makan syahid yang tiap-tiap itu haram dengan sepakat para ulama. Namimah, membalas dengan namimah, membalas dengan upat, dan caci dua ibu bapak. Nyan hareuem mutlak. Hareuem ittifaq. Awai jih keu geutanyoe. Tanyoe intisar, tasyafi geutanyoe. Teupeupuléh jiwa teubacut. Ureueng ka meu-eu teumeunak deuh mah. Bak apé, dho-dho teumeunak. Tang awak teumeunak-teumeunak nyan lam syeuruga hai. Nyang keunong teunak lam neuraka entah. Nyang ban balek. Nyang tukang teumeunak nyan, nyan nyang paleng beutôi, nyan nyang paleng gét. Nyang tukang theun teunak, nyan nyang paleng brok. Kiban? Nyan meunurot cara itu meunan. Nyan ka jiceukat keu ma ngon yah, nyan ka sabbul walidain. Nyan hana rhot ceukat ma keu yah, hana. Lalu ureueng na dali sulet lom. Nyoe kon lôn peugah ka rot ku. Nah? Nyang dali sulet. Nyoe kon lôn peugah nyang ka rot babah lôn. Nyoe ka meubuleuen-buleuen ka meuthon-thon teunak nyang hana rot babah. Abu Jahai hana cukôp jaroe. Gara-gara geuarot ék leumo ateueh, ék unta ateueh ulèe Nabi. Hana cukôp jaroe. Man jeuet takheun, meunyoe beutôi nyang Muhammad nyan Nabi, meudeh ka cukôp jaroe ku. Hana kheun nyan lé Abu Jahal. Ya. Hana kheun meunan Abu Jahal. Ya. Nyan na ureueng kheun meunan inoe, berarti brat ureueng nyan. Watèe keuneuk geudham ulèe Nabi lé Abu Jahal. Na lumpuh, hana lumpuh. Cuman deuh kalon sagai sesuatu yang menakutkan. Gara-gara nyan hana jadeh. Ya. Na cukôp pha Abu Jahal? Hana cukôp. Jadi bèk meudali ngon dali sulet. Ya. Teunak ureueng geutanyoe ka meuthon teunak ureueng abah mantong geuh. Ya. Ya. Bèk cok keu dali. Tik nyoe geuke peugah nyan. Nyoe kon, nyoe geuh nyang keuramat. Ka rot ku. Toh ka lumpuh. Nyan dali sulet. Wallahu a'lam bishawab. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد.